Kanduang no komentar nang kay yo ya lah. Kombo bacuan nang kanduang di alam Minangkabau tu. Lah tu mah macam balah kanduang namo tu mana Minang tu bakai cien lo luha nang tigo. Ko ambo bacuan deh. Nang kanduang di alam Minangkabau tu salingka gunung Pasaman saedaran batang batahan. Sampai kasesak jo kinali. Kasintang jo padang tujuh nan di pituan di Palik Batu Karokan Pandalian batu pituan di Padang Nonang kampa jadi pek kain ke kuntu gunung Sailan rantau nan kurang asu 20 lapeh ke pucuk Jambi 9 lurah sainggo lambah menanti alam Surambi Sungai Pagu ya cukui bandaran 10 lalu Katapan 20 cukui Jokubang 3 bandai Junjung Koto 7 Koto 9 nan di Hilir Koto 9 nan di Mudiak sampai ke Jambak Jambu Lipo ke Jambu Lipo Junjung Kasih Tiong Koto Basa Jusi Guntu Alangi Sungai Lansek Luak Agam Luak Nan Tangah Biaro Jo Balai Lurah Ampek Lambah di Penampung Kamang Ilia Kamang Mudiak Magek dan Salo Gadu Telatang Kamang Sarato Jo Kore Banu Ampu Siano Jo Koto Gadang Guguak Tabek Tabek Sajo Lawang Tigo Baleh sampai karena Palambayan lalu ke meninjau Sungai Batang Mengopoh Jo Batang Kambiong Lubuk Basuang Sungai Geringgiang sampai ke Tiku Pariaman lalu ke tokoh Pengendangan ke Cintuk Lubuk Aluang ke Sungai Kaji dan lain-lain dan bataya harus sana ya sana gue bisa memecah balah Minang lebih rancak kalau nang mudo-mudo atau nang gaya-gaya terjamu itu lebih rancak batanyo mengecek itu pakai data informasi lah tolong dibantu Steve tolong apapun postingan di konten Nambogo di akun Nambogo silahkan dibagikan lah jalan dari sana tuh yang kayu aja lah begitu itu tadi lah nah mudah-mudi mari kita bangun kekuatan di medsos go bagikan yo apalagi Fitiambo yang membela Dusana Pasaman sejarah Tambo bagikan awak kaji bana jo indaknya barang segala sesuatu termasuk yang baca kan sebentar harus perlu kajian ulang terus sana lah. Salam dari Kanagaran Kacang, Kabupaten Solok, Takilan Langkara, berdomisili di Bandar Lampung Kota.